Hai, ketemu kembali di channel YouTube kami Tangan Bunda Craft. Kali ini saya akan share video tutorial cara membuat gantungan kunci dari kain flanel. Tapi sebelum menyimak video tutorialnya, jangan lupa tekan tombol subscribe-nya dan tekan juga tombol loncengnya. Terima kasih. Selamat menonton, semoga bermanfaat dan menginspirasi.
pernikahan ataupun souvenir ulang tahun anak. Jadi ini bisa dijadikan salah satu peluang usaha buat para bunda di rumah. Dan bila video tutorial ini bermanfaat, silahkan share ke teman-teman. Dan yang belum berlangganan, silahkan tekan tombol subscribe agar kami selalu bersemangat berbagi video. Bye-bye, sampai jumpa di video tutorial kami selanjutnya.